Innsang nuam. Mi tampi cun inn ṭha le nuam kan neih thei lo hi kan innsang nuam lonak vekah kan ruat ṭheu. Kan harsat tuknak hi kan innsang nuam lonak ah kan ruat ṭheu. Harsatnak cun milai hi a thlah dah lo. Rei lo te a fehsan lawk hmanah a pansal ṭheu. Than Ceu Lal, na pute inn ah buhfai vung dil aw ka lo ti si, ti ih ka nu in fialnak aw cun ka hna a barh zet. Si e, caan tampi ka pute hnenah buhfai dil in cu lawng a si lo. Vei tampi cite le chumuk tiang hman ka rak dil dahnak a si ih ka thei fiang zet. A caan ahcun ka nu, ka nau le tla hi fial ve awla keimah lawnglawng i fial, tiah hmurtum buakbi le ṭapsut ṭuaiṭi cun ka nu tla cu ka rak sawn ve ṭheu. Ka nu le in an duhmi le an saduhthahmi an rel tikah zianghman neihmi kan neih si lo, tiah ka nu le ka pa ih saduhthahnak tla cu ka rak el ṭheu. Cu lawng a si lo, ka nau le in an hmailam caan ih an duhmi le an saduhthahmi tete an rel caan khalah hna hman nan ṭuan thei hrih lo kha, tiah ka nau le ka kawk ṭheu. Ka u khal hi na sual thei lituk, mi kawk lawnglawng in ti ṭheu. Si e, nau le kawk le nunsim hi ka talent donmi hen ha maw si ding, nau le kawk hi cu ka peih thei ngaingai. Rawl kan vun ei ih an hling kan ti hang men caan khalah nang cu a ha lawnglawng na hap, na cuti na khati, tiah unau kan to aw ṭheu. Fur ruah ti tlak caan ah cangai kan vun khorh ve ih cangai kan hmeh caan ah nang cu a tum bik na suak, na cuti khati kan ti aw ih rawl ei lai ah unau kan to aw buambo ṭheu. Ka nu in bazar kainak ihsin mohpawng le puansia moh a si lo len thil ziangmaw te rak in sum caan ah nang cu na comi a tum, kei cu a fate bik in pe, tiah unau kan to aw ṭheu. Ka lennak ihsin kan inn lam ka tlun caan ah kan tapthlang a fai hliauhli te ih a um caan ahcun na ke kha fai ten rawt ta aw, tapthlang na palbal ringring, ti ih ka nau ih in rak tinak aw tla cu vei tampi ka thei ṭheu. To awk hnu ih mai in tapthlang pal ṭul caan khal a tam. Nu le pa len harsat ruangah an to aw ṭheu. An tumtahnak le an khuaruahnak a bang awk lo tikah an mithmai a sia ṭheu fawn si. Fate hrangah vei hnih khat caan ah cu tuarhar caan khal a tam zet. Zing tinte in ka nu ih bazar kai hi ziangtluk in harsatnak a tuar timi le ziangtluk in a zuam timi len a pasal fanau pawl in kan theihpi fawn si lo. Tlawng inn lamah sumbur le tlawngkainak thil ṭul cumi khami ti ding kan nei ringring fawn si. Kan neihsun kan battery len zarh hnih ah voikhat te tal cu charge a rak ṭul ve ringring fawn. Harsat ruang ih kan hngirhngo awk caan a tam ngaingai. Asilen ziangtin innsang nuam kan din thei ding? Ziangtin tui kan dinhmun ah innsang nuam kan si thei ding? Pakhatnak, kanmah te ih innsang nuam din tum mai loin Pathian thu ih innsang nuam dinnak ding hrang ih hriamhrei ah hmang uh si. Pahnihnak, thunu ruat le theikir sal in nu le pa thik awknak ih ruang ih tawh awknak tla hi bansan thlang uh si. Innsang tanta in rualpi pawl ih zu le pawlkom awknak maw, rual le pi thawi nom awknak phun dangdang pawl tla hi bansan thlang uh si. Palinak, buhfai thlak ding neih lo ruangah innsang nupi fanau, nu le pa fanau to aw nawn loin ziangtin buhfai ei ding, rawl ei ding kan nei thei ding timi ruat in thinlung sau tein thuṭha ruah rel khawm aw der do uh si. Panganak, ka u cu na ngahmi a tam, ka nau cu na comi a tum ti aw loin, khah, nang ei aw, in aw, kei cu ka pum a puar zo, tiah u le nau duhdawt awk tondan tla thiam uh si. Paruknak, rawl ei kan man zo, tiah au aw lul lo men loin rawl kan ei thlang ding, thlacam ding kan si kha, tiah sawm aw ton thlang uh si. Fate in nu le pa kha ṭih tuk loin kan tlangnel awk theinak dingah capo le thinsau suah zetin hnihsuah capo sai phah ih nu le pa biakkom thiam dan tla hi fate in zir ve thlang uh si. Pariatnak, nu le pa tla in fate hnenah ti awter bumbo men loin fate le nu le pa tlangnel aw zet ih kan um theinak ding hi ruat thiam thlang uh si. Rawl ei lai ih tawh awknak bansan in suahpi u le nau tla rawl hmeh tihang suahsak awk dan, duhsak awk dan tla thiam thlang uh si. Pahranak, innsang harsatnak theithiam in kan ṭulsamnak hi nu le pai hnen ih dil thiam dan tla zir uh si. 11nak, nu le pai hnenah kan cuti khati lo ti ih phunzai men loin fate in tuahṭuannak taktak thawn, pumpek awknak taktak thawn kan innsang harsatnak phursuak dingah nu le pa bawm dingin a thar in ṭan la sawn uh si. 12nak, ziang tinkim ah Pathian thu le Baibal ṭongkam hmangin innsang kaihruai awtu kan si theinak dingah ṭan la thar sal uh si. Innsang nuam si thei ding cun kan ngah duhmi, kan neih duhmi ruat sawn loin tuih kan dinhmun te ah hin innsang nuam si thei hi zir tlang uh si. Thinharnak, mangbangnak le riahsiatnak, duhkim lonak leiram ih kan um sungah nang le kei hrangah hin Pathian neih hi a ṭha bik. Ziang tik lai caan ah le khuitawk hmun le ram ih kan um caan khalah